Yo, qangami. Sermersuarmut kalaalersunga, uku biilit atorlugit. Massakkut nalunaaqutaq 10.15. Aallaannaqisaq. Isiginnaagassiaq naatsunnguamik takutitsiffigilaalerpassi. Sermersuaq tummaqqaarfissiorneq. Isiginnaarluarisi. Aallalaaginnarluta maani uumasoqalaartugut. Erniinnarmi aasiit takussaagut. Uumasukujussuaq. Sermersuup tungaanut biilerluni qatsunnanngisaannarmat. Takusassaqartuaa. Trissersorujoq. En time missaani tasamunngartarpunga sermersuup tungaanut. Aamma utima. Pinngortitaallu kusanarnermut. Aqqutaannaappi tassa ilaat. Timmisartoq nakkarnikorsaq. Anna, tassa maani ajutoorsimavoq. Kisianni qujanartumik inuttai taamani ajoqusersimanngillat. Aasaq aamma umimmassaaq. Massakkut halv timereerpugut. Suli ingerlaarujoq. Aajuna sermersuaq qanilliartuaaq. Aqqutaani tupertoqassap naammattoornerpakka. Kulaarsiukkusanaq. Sermersuup eqqaani tupersimaarujoorput. Yo, Kangerlussuarmiissagaanni tuttoqaasa. Takuuk, kusanaqis. Apuuttiliuk, kalaalinnguliuk. Sermersuaq ajumaarsuaq. Sermersuaq apuuppugut. Naa, sermersuaq aallartiffia. Tassa kiisami aatsaavissuaq sermersuaq tumma. Mama, ilumoortumik. Sermersuarmeerujoq. Unnuk nalunaaqutaq qalinnguaq. Periarfissaqarusoq alakkartariaqarparsi. Nuannersuartuaat. Aamma aqqutaa takinermut 25 kilometeriusut siumuinnaq. Uani isiginnaarassi takuss. Isiginnaarpat 80, 80, 80.